chorolo pini dak media abangphu ilitum dak Diphu hithi along itum ahirdosak ilitum Karbi ariso mate ilitum ajirpo lo, Karbi Lo Charli Asong along klem abangphu lo, mate khei nokbe lo alangli, alangliphan ilitum Karbi ahithi along amat alangliphan lapuson kengsang aso mate amum kiding atum jangthu kevai kecho akhei atum, ilitum Karbi akhei aphan nangthupi ak, nangthupi lulut abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong mate Karbi arat abang ke ilitum abang ke kroi mekthe pusi neli nangpudunji. Lasi laso angbong along abang ilitum pini, pini an arat pini alasi Diphu hithi along itum chingrumlo. Laso kachingrum along abang ke nelitum ke pini arnisi nelitum angton kadokave Karbi arat, Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek asong dak itum chetong dopiklang. Lasi laso kachesong along abang ke nelitum kaso kachesong abang ke pini det kali. Laso Lang-ok abojar along, Lang-ok ahithi along pini det kali. Abatai abatai lo Karbi aphan areng kapaso. Abatai abatai lo Karbi aphan kecho. Lasi pini laso media along neli klardak vaidak pini nangpudun itum. Laso hithi along ke kengsang aso mate mum dingchai atum mate jangthu kevai kecho akhei atum ke pini ladak ke kulat abang ke nangbilonglelo pusi nelitum pini cheparailo. Lapen angton abojar, angton abojar until Tuesday. Pini pen chenglok until Tuesday abang ke except kopilo puita pharmacy, dak ke kulat abang ke ingpulonglelo pusi nelitum kadokave nelitum dak pini kachetong rat do-an pen ke nelitum ke klardak vaidak pen nelitum chingvai longlo. Lasi kingpudet putangte laso kachesong ke Karbi arat kachesong paklangji, lapen laso kachesong abang ke KSA kachesong paklangji. Ako laso kachesong ke khali KSA do irovet pu kali. Dak kachesong abang ke dak ke roko an kachesong ma Karbi Anglong asong ko-an abang ke do dak chesong paklangji, lapen kengso akhei against itum chesongji. Laso alam si nanglitum nangthandunlo. Lapen nelitum along kachinghon pini nelitum along William nelitum along chetongdun do. Alang tame KSA alangli ta maiphulo Diphu district along. Lapen alangli ahin pen tame ilitum ahin pen laso sentiment alam alangli ahin pen tame nangpathan puthulo nang pusi neli alangliphan nangputhot apor ponthulo. Cholo, pinongve ajo kangting pon tame menmen lason akenangsot along nangtum nangchetong thekvap aphrangsi nangtum aphan akero piparjir parpiklo. Pini nelitum menmen ining kangduk mate birta kelong pen kevang nangkok alamthe pulotangte neli sob Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke lapu henlo je ladak itum Diphu along hithi nangkachobidun mumchai aso atum aparok atum itum methang arleng itum a-Karbi atum aphan nangkatengkheng thu akvak thu ak-ak mate ekdom risim kangtang latum che-ot. Laso apotsi nelitum abang ke pini chesong nangkoklo. Penap, penapdik, penapdik si pu alam kali. Until and unless latum jitu culprit latum aphan arrest retik, arrest det aphi sita laso kulat along komat atumsi bilongji bilongle, future along kachingvai avetik ke laso kulat ke ingpulongle pusi KSA Lumding Road pen ke sodak pen ke. Neli lamthe pedung tungte nelitum song ko-an nelitum pini kachelang do, KSA ta song pho chingrumpet, KSA pen akaprek organization atum do, alangtum kaningje kangtung do, tame neli sodak pen kipudam ang kangtung alamthe ke lahenlo, KSA pudet kali arleng aphan la-an emethang ahithi along lapu-an kachenek apot KSA pen ke mo non aphi tame pini non penam nelitum hoi jotje pu nelitum pudak. Pini ke pudam parlo pulote, pirthe adang along sitame Holi pulo, Festival of Colors. Halabangso arni kangthir arni si dak Diphu Lang-ok kejor ahithi along ma nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along nelitum abangphu aphan ladak along kedo inut amia alangliphan nopak pen chorvakvak detlo. Lasi halabangso aputhak abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kesodak pen pinremlo. La-anchot kalisi, kapinrem chot kalisi, non abangke pini pen abangke la Lang-ok ahithi abangke Diphu arlo abangke nelitum hala chomathavek abangphu aphan nepne tiktak ke nelitum ke ingkir klingpo, pangpu ta pangpu longle. Sitame ilitum Karbi atum beha choklem atum do, sitame alanglitum aphan abangke nelitum thoplotji, sitame lam angtang pen dak beha nangkeklem, lapen mia atum jasemet pen alanglitum aphan abangke ladak beha bepar abangke nelitum abangke kroikrelo, neli pen nelitum dak ma pini abangke kangkirlo. La lang-ok bepar chodi ma mate la Non amat abangke nelitum lang-ok bepar ahithi along masi puchoji athema alam nangdo ladak pen. Lasi law and order pen seme jongsi thang kiba positive response longle pulo tangte nelitum kaprek angdeng sitame nelitum ke deng nangkok. Continue ma? Ahok lo, matha un-e pin a-incident si pini ke Diphu ok bojar along nangdokok asonlo, neli presidentship la non bojar committee a-presidentship dobom ahut. Lasi neli pini ahokpet abangke neli nonsi West Karbi Anglong pen nangkele lang, nangkele pen KSA atum phone nangkurilo, laso ateng pen nelitum vanglo, dak nangchelanglo, neli hapen nangchi-i chotsi neli ta kevanglo. Jano neli khei a-sentiment pu kedokok ajoine. Amat dak vang pen ilitum Karbi lapen thu Inglongpho KSA along kam klemdunbom regional committee along. Halabangso korte aphan komane akengsang aso, Miya aso si ok achojor abangsi amahang chep vangvangdet apu aphang thululudet pu karjulong abangke ning dukpiklo lapen thu labangso akam keklem aputhak pode nelitum bojar committee ahin pen sitame nelitum ke pinremlo. Lapen thu labangso a-Miya kethuvek a-Miya aphan neplongle tik abangke nelitum bojar committee ahin pen sitame lang-ok abojar along abangke Miya dukan an abangke neli ta pangpulongle nelitum bojar committee ahin pen sitame. Lapen thu laso alam abangke nelitum pu KSA atum pen sitame nelitum chingvailo. Lapen thu isi alam ladak isi hini kethom bak do Karbi ok abepari atum halabangso akulat abangke papangpulongji. Sitame bangso akulat abangke nelitum abang ta labangke non ako abangke bon hetpo. Labangke jok ta jokle nangpunot labang thu ke kroi un-elo. Labangke nelitum ta chesong pakapo. Athe chelangno dak. Ilitum adim jongsi ilitum aphan bang nangketheng pulo tangte ilitum dak pen ha Hojai Longka ke kosonlo. Panso selo mati erengso damthupo. Lasi laso sentiment abang nelitum ta do paka lapen thu laphan jongsi labangso kengsang aso aphan jongsi neplongle pulo tangte ladak ke neli jongjong kamatha abangke mo indefinite kebonji aphan ta nelitum abang isi chingvaipon nangkokpo. Athe lapu KSA president apang dakpon tanglo. Laso amonit aphan neplongle tik an abangke nelitum ta labangso ala KSA atum kopima kipu haso atengsi nelitum ta klempo. Labangke nelitum ta thang kepudunji alam avelo, athe khei a-sentiment alam do. Kengsang aso a-business abeha abangke dak ke ahokpet abangke chelangdamlo pulo tangte ilitum Karbi akhei abangke neli ladak kemesen abeha bepar keklemdun abangke neli theklongkom lang sitame non nangklangbomlo. Kadokave ta ilitum ta lason atengsi ilitum ta cherapdunbom nangpo lapen nelitum abangke cherapdunbomlo. Nelitum dak bojar committee ahin pen sitame un an abangke mane a-Karbi jongsi nane angtan dokok sitame angbong an kevani aphan ta nelitum bor-ipon lapen thu bangso pulo tangte lata neli ta kekroidunde do. Lapen thu pine de akesung dolo Karbi atum do pulote neli aphan nangthan pusi neli pupu. Sitame isi abangke lalo, non ason mane abangke kopilo kepholok titi ahut abangke ilitum a-Karbi atum ta chelangdun phrong iti dokok. Hala ta ne pini ason ta dak a-Karbi atum do-olo nepdun cheklong pulo ta chelangdun phrong. Sitame inut banghini ver apotlo tahai pon mane suhut abangke aphi nelitum danglelo a-Miya abang katlongjuilo. Lasi labangso Miya aso aphan keneplongji abangke ladak Miya a-ok bepari saide. Lasi halaso ok bepari atum aphan ta non nelitum pen abangke pressure pipo, nanglitum chini, nanglitum nahok pen sitame vannot, jongsi van thekthe pulo tangte nanglitum ke nangkai si ke ladak ke beha bepar nangklem un-elo, labangso adim abangke pu abangke nelitum aputhipo. Labangso Miya aphan abangke lake mo pen ta nelitum KSA atum pen ta chingvai-etlo, labang aphan thu ke non tongsekot pen nelitum labangso kiba trading license abang pa-cancel po. Angton si pa-cancel po labangke. Neli ahin pen ta lo, nelitum ta kisuman dak taxation pen abangke nelitum aphan ta arpu nangpi dopo, lasi nelitum abang continue klempo labangke. Laso amonit aphan kiri abangke. Lasi lahai cancel lo. Lahelo. মাজ মজিয়াতে Around 7:45 এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি হৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহে আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এটা হেৰি এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল' তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। আৰু যিটো পৰিস্থিতি, এইটো লৈ কি আপিল কৰিব তাৰমানে? যিটো এটা চিটুৱেশ্যন। আৰু at the same time বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। Nanglitum dak media klembangphu atum nangkeledun thek apot choro parpiklo. Lasi nelitum song pini ladak ke amuka laso song pekelo Karbi si areng solo apotsi, Karbi akhei si areng solo apotsi nelitum isi sentiment hining arlo do. Lasi labangso ladak Diphu ahithi along itum mumchai akhei atum la Miya atum latum non ephong det kali. Kedamtang aphong tame ilitum Karbi aphan botai botailo lapen pini sitame neli ke amonit aphan theklongveklo. Jitu areng kesovek aphan ke hospital kepon kadokave ta bebostha kuridun, keklemdunlo. Lasi ekdom sentiment hining aklong pen lasi nelitum pini ladak song do-an pen nelitum chingvai abang ke lapulo. Pini mane nungve pen amat until Tuesday an abang ke lang-ok abojar chot kalisi entire Diphu ahithi abang ke bon chek nangji pusi nelitum chingvailo lapen nelitum AKSU ahin pen, All India Karbi Students Union ahin pen sitame Karbi akhei tiki phobo si nelitum ining kangpiklo. Lasi labang ke lang-ok abojar along, mainly lang-ok abojar abang ke until Tuesday chot ta kali kachingvai proper discussion tangte tik abang ke ingpu longle si sodak pen pinrem ponlo. Areng keso amonit abang ke kachinilo abang KSA Inglongpho along Regional Committee alongsi keklem pusi nelitum arju ponlonglo. Amen abang ke Sukur Sing Enghi. Lasi justice longle tik abang ke ladak ke ingpu ta longle lapen ningve amar alangphan arrest vek nangji. Ningve amar arrest vek nangji. Jangsi arrest thekthek pulote penap pen kachesong abang nelitum prekdak si nelitum chesongji. Lalu.